Assalamualaikum guys, welcome back. Nampaknya untuk isu kali ni kita tak payah nak tunggu lama untuk tahu perkembangan yang terbaru, sebabnya masing-masing dah bersuara dan masing-masing dah ambil tindakan. Siap ada ekstra suara yang masuk campur dan juga tambah drama dekat isu ni. Cerita apa pula ni? Ini update pasal kisah Mondi yang mana sebelum ni dia ada dedahkan yang ada seorang pendakwah bebas yang melakukan sesuatu kepada dia, yang sebelum ni bawa Mondi ni datang ke Malaysia untuk bantu TikTokers Indonesia ni lepas dia ditemui oleh pendakwah bebas tu hidup dalam keadaan gelandangan. Tapi bila sampai ke Malaysia, dia dikatakan terima gangguan daripada pendakwah bebas ni sampaikan dia buat keputusan untuk balik semula ke Indonesia. Perkara ni didedahkan oleh Mondi dekat podcast Caprice, yang mana Caprice pun ada update dekat social media milik dia, yang mana dia dah pun buat laporan kepada pihak berkuasa pasal hal ni. Dan yang terbaru, aku difahamkan pendakwah bebas yang dimaksudkan iaitu Tuan Abid Liu telah pun dipanggil bersama dengan beberapa saksi untuk memberi keterangan. Tapi buat masa sekarang ni masih tak tahu lagi pihak berkuasa panggil Tuan Abid Liu dan juga saksi-saksi ni untuk isu ataupun report yang mana satu. Tengah kecoh-kecoh tu, tiba-tiba masuk pula suara daripada seberang yang masuk gelanggang dan turut menyumbang. Anak-anak bang sahabat dia di sana. Ya, kena record ke baju tu Caprice tu. Dekat satu posting TikTok ni, ada seorang individu yang dikenali sebagai Derry Sulaiman mendedahkan ataupun berkongsi satu screenshot yang didakwa datang daripada Mondi, yang mendedahkan apa sebab dia buat keputusan untuk berkongsi kisah dia dan pendakwah bebas tu kepada Caprice. Kopi. Dia perlu beli motor. Mondi tak punya motor, tolong Ustaz dibelikan motor sama Ustaz Abid Liu. Bapak kalian dia mungkin tak belikan kalian motor. Ini dibelikan motor. Kemudian setiap bulan dikirim uang untuk biaya hidupnya, dikirim uang setiap bulan. Terakhir diminta uang lagi, bilang uang di akaunnya kita tiba-tiba hilang. Kalau hilang coba lagi report polis. Nanti kalau memang benar-benar hilang kita kirimkan lagi uang. Ternyata dia bukan report polis, dia buka hijab dia ngerokok lagi, dia make-make lagi. Ya, ini versi anak-anak pang sahabat dia di sana. Kemudian dia bikin masalah. Saya Abid Liu masih bantu dia. Meskipun dia sudah buka hijab, Abid Liu masih bantu dia. Staf dia tetap hantar dia uang. Subhanallah, baiknya tak terkira baiknya. Saya kalau ke Malaysia, dia hantar uang. Kalau saya datang ke rumah saya, selalu dia bawa hadiah, oleh-oleh semua. Masih kalian cari aibnya. Apa maunya? Bingung juga. Ya, bantu orang Malaysia sajalah. Orang Indonesia jangan dibantu. Orang Indonesia banyak yang tak bisa balas budi, minta maaf ya. Nih, teman-teman yang baru bergabung, ini salah satu bukti bahwasanya semua berita di podcast itu bohong. Ya, kalian screenshot nih berita ini, kalian sebarkan di Malaysia. Ya, yang masalah pemerkosaan itu tidak benar, mau dibohong. Yang dipegang-pegang juga mau dibohong. Bohong semua, oke? Sebenarnya nggak ada kayak gitu. Ya, Mondi cuma pengen uang doang. Berarti dia ditawarkan uang, lalu buat cerita bohong. Allahu Akbar. Pendek kata, ikut dakwaan dari individu ni, Mondi sebenarnya hanya menfitnah pendakwah bebas tu untuk dapatkan duit daripada Caprice. Perkara tu of course sampai ke pengetahuan Caprice, yang mana Caprice tak tunggu lama untuk balas dakwaan dari individu tersebut, yang mana Caprice kata dia rasa pelik macam mana Mondi boleh reply individu tersebut sedangkan telefon Mondi sekarang ni berada di tangan pihak berkuasa. Caprice juga rasa pelik sebabnya perbualan antara Mondi dan juga individu tu dekat dalam screenshot yang dikongsikan tu membahasakan diri dia sebagai Mondi, sedangkan nama dia berakhir dengan Y. Tambah Caprice lagi dekat update IG story dia, dia kata bela agamawan dah tak tukut dengan fitnah, the umat is in big trouble. Agak-agak kenapa tim sana tengah desperately trying to get Mondi back in Indonesia? Bukan sebab podcast episod 1, tapi sebab ada case yang lagi besar. Wait for it. Ya, basically yang tu Caprice bagi hint sebab ada podcast pasal Mondi lagi sekali untuk hari Jumaat ni katanya. Info pasal individu yang berkongsi screenshot perbualan antara Mondi dan juga seorang lagi individu tu aku dapat daripada sahabat kita, yang mana aku ada cakap juga dekat sahabat kita ni, aku nak percaya pun payah juga. Sebabnya kenapa dia berkongsi screenshot? Kenapa dia tak buat video yang mana dekat situ dia tunjuk perbualan penuh antara Mondi dan juga individu tu? Bukan apa, kalau setakat screenshot tu boleh jadi benda tu tak original. Kan memang ada apps yang kita boleh set dia jadi macam seakan-akan WhatsApp yang sebenar, dan kita boleh gunakan apps tu untuk buat perbualan palsu. Yang ni kita banyak lah tengok founder-founder ke ataupun orang yang duk jual barang benda semua ke, kononnya dapat testimoni daripada customer benda semua kan. Diorang sebenarnya ada sebahagian daripada diorang yang gunakan apps ni. Tak semualah, tapi ada. Tapi dengan pantasnya individu daripada seberang tu menjawab persoalan Caprice, yang mana dia siap jemput ayah Mondi untuk
join live TikTok dia, yang mana dia terangkan screenshot yang menunjukkan perbualan Mondi tu sememangnya original, dan Mondi memang gelarkan diri dia dekat dalam perbualan tu sebagai I instead of Y. Aduh, dia main bapak pula. Dan waktu live individu tu, kita boleh tengok ayah Mondi ni dilihat sebab dan berkali-kali minta maaf kepada Tuan Abid Liu disebabkan perangai anak dia. Siap. Saya mohon maaf sama Ustaz Abid karena tingkah laku, perilaku, tutur kata, bahasa yang tidak sopan. Okey Pak, insyaAllah Pak. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bantu kita semua ya. Ini Tolong orang sampaikan, ini sedang tolong sampaikan kepada Ustaz Abid yang telah membantu keluarga saya, walaupun saya sampai saya pun tidak menerima dari anak saya. Terang saya tidak menerima dari anak saya. Orang tua sendiri hanya bisa mendoakan. Ya. Gitu Pak Ustaz. Iya, saya tidak minta apa-apa sama anak saya. Betul. Dia kasih, saya tidak terima. Untuk kamu saja saya bilang, untuk kamu, untuk keperluan anak kamu. Nanti ini orang ini pikir lagi screenshot saya itu adalah bohong. Dipikir kita mengarang-arang ya. Kita bisa bersumpah-sumpah demi Allah ini semua. Itu fitnah ya. Ini berita kan screenshot dari Abang Z ya. Abang Z ini adalah orang yang ketua Pang Hidayah di sini ya. Nanti kita hubungkan orang itu dengan Bang Z ya, insya Allah. Bapak istirahat dulu Pak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz. Mohon maaf Ustaz. Iya, Mondi itu panggil nama dia Mondi. Dia di KTP dia Mondi bukan Y. Dia ngomong sama Abang Z nih, Abang Z nih. Ini recordnya Abang Z. Ini nomornya. Ini aku kasih lihat kalian ya. Karena record kebagi itu Kapris tuh. Ini videonya. Mondi Tato. Memang nama dia. Oke. Nama dia di handphonenya Mondi Tato. Tidak usah kamu fitnah kita untuk mengarang-arang berita. Hai, nih siapa namamu tadi? Kau bukan siapa-siapa. Oke, nah, nanti kalau nggak percaya, Mondi cuma punya uang doang. Ini nomornya deh, nomor dia terakhir nih. Aku kasih tahu nomor dia. Kalau kalian nggak percaya, kalian telepon nomor ini nomornya Mondi, ya. Jadi jangan bikin cerita seakan-akan kami ini pendusta yang mengarang cerita seperti kamu pengarang cerita. Hati-hati, jangan fitnah. Saya bisa, ayo kita berdua pegang Al-Quran sumpah-sumpah demi Allah. Siapa yang berdusta? Hati-hati. Kalau bisa aku ceritain, pasti kalian tidak akan percaya. Dekat live tu juga ayah Mondi maklumkan sejak Mondi dibantu oleh Tuan Abid Liu, dia memang tak balik rumah dan katanya bantuan daripada Abid Liu 1 sen pun tak sampai dekat dia. Kiranya apa jadah dia jadi gelandangan kalau kata dia masih ada bapa. Dan dekat dalam live individu tersebut pun kita boleh tengok bapa dia siap jaga anak si Mondi ni, sedangkan Mondi cakap dia nak balik Indonesia sebab dia rindu anak dia. Dan sebelum ni pun memang ada gambar dan juga video Mondi bersama dengan anak dia. Jadinya sekarang ni apa cerita? Balik ke tak balik? Kalau tak balik, macam mana pula anak si Mondi ni boleh duduk dengan bapa si Mondi ni? Kau betul aku dah pening dah ni. Pada pendapat aku, kalau betul apa yang diperkatakan oleh individu dari seberang ni, better dia datang ke Malaysia, serahkan bukti kepada pihak berkuasa. Kalau kongsi dekat TikTok je tak jalan bang. Kalau sembang, semua orang boleh sembang. Tapi lagi cantik kalau kata bawa bukti. Itu barulah kita boleh kata, sahabatku di sebalik kesulitan masih ada sahabat yang sayang. Kau ni bodohnya. Dahsyat gila kan? Hanya disebabkan satu konten bersama dengan seorang individu yang kita tak kenal, jauh dari tempat kita, benda ni meleret sampai macam ni sekali. Persoalan aku dekat sini, apa yang Allah cuba untuk tunjuk kat kita semua? Apa ending kisah ni yang akan buka mata kita? Pada aku lepas ni aku tak nak lah orang duk cakap, aduh aku tak nak lah tolong orang lepas ni. Aduh macam mana kalau kata aku tolong orang jadi macam ni? Ibaratkan melepaskan anjing yang tersepit. Jauh sekali aku nak doktrin daripada kita duk cakap, oh lepas ni aku tak nak lagi lah tolong manusia yang pilih jalan yang pelik sampai tatu penuh kat satu badan, ataupun lepas ni aku tak nak lagi lah percaya orang yang berjanggut, berjubah, benda semua bagai. Benda ni aku bukan nampak masalah agama, tapi aku nampak masalah individu yang menggunakan agama, baik yang berjubah atau tatu bercacah. Tak kisah yang mana, tapi apa yang aku pasti, Islam ajar kita untuk jujur dan juga ikhlas bila kata kita bersilaturahim, bukan untuk dapatkan manfaat atau gunakan agama untuk kepentingan diri kita sendiri. Ya? Tak apalah, drama ni jauh lagi. InsyaAllah banyak lagi benda yang kita boleh kupas sepanjang perjalanan kita. Apapun, malam ni aku akan live untuk podcast Sembang Angka, yang mana dekat situ kita akan merungkai perkara-perkara yang pelik, yang seram, yang mistik,
dan juga yang misteri yang berlaku dekat Malaysia dan juga luar negara. Kalau dalam dunia kita ada manusia yang tunggang agama, kalau kata dekat dimensi yang lain ada syaitan yang tunggang manusia. Tiba-tiba pula diorang jelma menjadi manusia dengan muka yang sangat menyeramkan, ataupun diorang tiba-tiba rasuk masuk dekat dalam tubuh manusia lepas tu cakap ikut suka hati diorang. Dan itulah benda-benda yang kita akan bongkarkan dekat dalam podcast Semak Angka ni. Dan akhir kata pepantun, keris lama, keris diraja, hanya lambang tanpa kuasa. Tunggang agama, kerja gila. Akhirat nanti disalai lama. Dan kalau korang suka konten ada dalam channel ni, please consider to subscribe. Okay, so thank you very much for watching and have a nice day. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys. YouTube ada fungsi baru iaitu Super Thanks. Siapa yang nak belanja aku kopi, korang boleh tekan butang Super Thanks kat bawah ni. Anyway, terima kasih sangat-sangat untuk sokongan korang. Assalamualaikum.